Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӳрӗ эфирта республикӑра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Тӗп тема тулли мар мобилизацие лекнисен ҫемйисене пулӑшу кӳресси. Трансляци социаллӑ тытӑмри Чӑваш Республики ушкӑнра иртрӗ. Тулли мар мобилизаципе ҫара чӗнсе илнисен кашнин ҫемйи тӗлӗшпе социаллӑ паспорт хатӗрленӗ. Унта пурӑнмалли майсене тата миҫе ача пулнине, мӗнле пулӑшу кирлине кӑтартнӑ. Кашни ҫемьене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсене шута илсе тӗрев кӳме тӑрӑшатпӑр, пӗлтерчӗ Олег Николаев. Ҫапла пӗрисене ача садне вырнаҫма, теприсене ӗҫ тупма пулӑшаҫҫӗ. Тӳрӗ линире ҫӗкленӗ ыйтусенчен нумайӑшӗ патшалӑх пулӑшӑвне ҫынсем патне вӑхӑтлӑ илсе ҫитерессипе ҫыхӑннӑ. Ҫапла Чӑваш Енрен мобилизациленӗ арҫынсенчен хӑшӗ-пӗри регионти пӗр хут паракан тӳлеве халӗ те тивӗҫмен. Халӑхран 84 ытла процент ҫак укҫана илме ӗлкӗрнӗ. Ку паянхи ӗнтӗ ҫакӑн пек йышӑнусене пурнӑҫа кӗртес йӗркене пӑхсан питӗ хӑвӑрт тесен те юрать. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек йышӑнусене пурнӑҫа кӗртме пирӗн указ тухнӑ хыҫҫӑн темиҫе правительствӑн йышӑнӑвӗсене йышӑнмалла. Унтан ҫынсенчен тӗрлӗ енлӗ информаци пухмалла. Кайран ӑна ӗнтӗ, паллах, пурнӑҫа кӗртмелле. Вот ҫак ӗҫ вот унччен икӗ-виҫӗ эрнерен хӑвӑртрах нихҫан та пулман. Унсӑр пуҫне, тен, уйӑхсем те иртсе кайма пултарнӑ. Тепӗр эрне хушшинче ҫак ӗҫе пӗтӗмӗшле туса пӗтернӗ тесен юрать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫак 16% патнелле тивӗҫлӗ ҫынсем паянхи кун илменни сӑлтавӗ вӑл ӗнтӗ вӗсен тӳлев реквизичӗсем тӗрӗс маррине кӑна вӗсем патне укҫа ҫитеймен. Ҫавӑнпа та ҫак эрне хушшинче вӗсен тӳлев реквизичӗсене тӗпчесе, вӗсене вӗсен тӗрӗс реквизичӗсене илсе пӗтӗм укҫа-тенкӗне кашнине ҫитерӗҫ. Ҫавӑн пекех тӳрӗ линире хӗсметре тӑракансен ачисене кӳрекен пулӑшу пирки нумай ыйту пулчӗ. Олег Николаев сӑмахӗпе, мобилизациленнисен ҫемйисене патшалӑх тӗрлӗ енлӗн тӗрев кӳрет. Сӑмахран, шкулсенче тӳлевсӗр вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ, хушма пӗлӳ параҫҫӗ, уйӑхсерен стипенди тӳлеҫҫӗ тата ытти те. Сӑмах май, стипендипе ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫак эрнере туллин татса памалла. Шел пулин те, вот ятарлӑ стипендисене пӗтӗмӗшле ҫитереймен. Мӗншӗн тесессӗн кунта пирӗн вот чӑн малтанах пирӗн ӗнтӗ правительствӑра ҫак документсен проектне халӑхан хӑйсен заявленисем ҫырса тӗрлӗ енлӗ документсем ҫавӑн патне ҫыпӑҫтарса хурса вара ҫавӑн хыҫҫӑн кӑна илмелли меслетпе йӗркелеме пӑхнӑччӗ. Вара эпир ӗнтӗ ҫак документсен ӗнтӗ проектра тӗпченӗ чухне ӑна каялла тавӑртӑмӑр. Вот ытти патшалӑх енчен пулӑшу мелӗсене пӑхнӑ пекех ӑна проактивлӑ тепринте мелӗпе илмелле турӑмӑр. Ҫавӑнпа та вот ҫак йышӑнӑва та халь йышӑннӑ. Уже ҫак кунсенче укҫа ӗнтӗ шкул ачисем патне те ятарлӑ стипенди укҫи ҫите пуҫларӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев каланӑ тӑрӑх, паян республикӑри мӗнпур муниципалитетсенче ятарлӑ координаци центрӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Кунти специалистсем мобилизациленнисен ҫемйисене еплерех пулӑшу кӳресси пирки, ҫакӑн валли мӗнле документсем пуҫтармалли пирки тӗплӗн каласа параҫҫӗ. Ҫак калаҫура эпир паянхи кун ӗнтӗ илнӗ ыйтусене куртӑмӑр ӗнтӗ, вӗсем чӑн малтанах эпир паян ӗҫлесе пыракан енсемпе ҫыхӑннӑ. Унсӑр пуҫне вӗсен калӑпӑшӗ, вӗсен, ман шутпа, вӗсем нумаях пулманни, эпир паян туса пыракан ӗҫ самаях лайӑх шайра тӑрать пек туйӑнать. Пирӗн районсенче ӗҫлекен социаллӑ центр ӗҫченӗсем тата тӗрлӗ енлӗ общественнӑй организацисенче ӗҫленисем ҫынсем патне вӑхӑтра ҫитсе вӗсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парса пынине пӗлтерекен япала тесе шутлатӑп. Олег Николаев сӑмахӗпе, ҫитес вӑхӑтра мобилизаципе ҫара кайнисен ҫемйисене тӗрев памалли хушма майсем ҫирӗплетӗҫ. Вӗсем пурӑнмалли кӗтес туянассипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.